Shalom, horas madihita saluhutna. Jala selamat Natal ma hupasahat tami tuhamu aka amanami dohot inanami. Manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni Tuhata na gabi jamita di parpungwa bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus ima di tanggal 24 Desember 2024. Nah tersurat di Evangelium Lukas bidudua ayat 8 rodi ayat 14 dohot topik halalas ni roha godang tu saluhut bangso, kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hujahama di hita songonoma di dok hatani tu hatta. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini akaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan ma nasida jala marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabi ma biar situ tuma. Alai didok suru-suruan ma tu nasida unang ma biar hamu. Ai barita halalas ni roha gudang dohubuan tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoi. Ai naun tubu do di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Oma partinada di hamu. Poso-poso do dapotomuna nabi norhos pihak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suru ani torop akaparangan parbenua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapom ma di debata di gijang, dame ma di tanoon diaka jolma halomuani. Ima hatani tu hatta. Di hamua kadongan saha porsiaon, ganup jupang ari Natal, sada pakilalaan manang perasaan naso tartabuniho kita di perayaani, di perayaanon, manang di pesta las nirohai, ima las niroha, sukacita. Adok tahesian hita na somarlas ni roha di Natalon jala molo adong buasa. Memang saya adong doi nasugu las ni rohana di hari Natal buasa ya mungkin ala marhabu ni roha berduka ibana. So binotoi apalai ko di Natalon ma modding omaki ninna rupani HP isen yan nabui menjadwal hamamati ati dang bui tak atur kematian bamoloro siap tidak siap ya harus siap menerima daido. Jadi pasma songon edena marjudul makuling giring-giringi makuling giring-giring di parsitongan ni tahun nanin nairupani halak martau baru HP ibana lautu udiani. Memang ngiridu na songoni ate. Ati buado arok kita rupani na mabigyon nuaing na mengalami langsung songoni. Halak nunga manggoyang kabang loyang hape ibana tu kuburan. Ima jui sotung gabi adongan non nalungur rohana. Dak parsuadaon adong do gabi moru las ni rohana ala ikut di hari Natali ibana masuk tu rumah sakit. Saya dong dui. Jadi molo tadok nakisada pakilalaan nasubui tersirang sian perayaani imalas ni roha alai saya dong do nasubui guk las ni rohana ima ala niaka nanidok digijang nak kiningan. Ahadope musen nabui mangurui las ni roha di Natalon. Tagamod do gabe moru las ni rohana ala dang baju baru ibana, ala dak sipatu baru, ala dak tas baru. Adong doi saya dong doi ya te alayang go pangiduan unang maniana te perlu do boto otak kadongan dang na kebetulan di baju na tatu hori dang dibahed di si expired masa berlaku buasa asabui do tapake tiap tahun au macontona odo terus bajuku setiap Natal di tahun 2020 tulu ido pakai ido musen wain setiap Natal odo baju pakai alana molo maos ganti tiap tahun apa kata dunia. Jadi dang na kebetulan
dang dibahid bisi expired kadaluarsa. Beda dutu si panganon manang roti manang minuman adong masa expired na. Bayako kita molo roti na taon nido pe para diot tadi taon on hamu mamangalangi. Alani sotung moru las ni rohata aladang baju baru, aladang sepatu baru, aladang tas baru. Ikolas do rohata atik pe gudang dope nasosikop. Hamu kadongan molo tadok nakit sada pakilalaan nasotar sirak kita sian perayaan Natal imalas ni roha jalalaus ido tong napinasa ni perdisurgui suru-suruani tua kaparmahan na diladangi. Unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha gudang dohu buat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi. Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Jadi dak kolak tuhita tu sude bangso tu sadok portibio. Alani sadok portibio don waing marlas ni roha. Jadi berita las ni roha don nabi nuan yak kasuru-suruani. Good news. Dia malas ni roha nani dok nadisi. Molo taida dia ya 10 sada ay naung tubuh do di hamusa bornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Om malas ni rohata di Natalon. Dia mai nunga tubuh tu hatta Jesus tu portibio. Marhua tubuh tu hatai tu portibio. Tubuh tu hatai ima lahomani sadusa ni hajol maun. Tubuh tu hatai padumuho kita jol madoho debata. Isarani na pacaran nunga putusian hubungata doho debata. Dangadong behadumuat tarupani nunga gotap alani dosai. Alai Roma tu hata domu mahita lasbema rohatai. Ido dido hatani edetai. Jadi haso sorang hatu tubuh ni tu hata tu portibion padumuho kita naung sirang hian sinirang ni dosai manesa dosata. Hamu kadongan dang na kebetulan seorang tu hatai di barani pinahan. Perlu boto otta kandang domba manang barani pinahan ima gobbaran ni kehinaan manang hinarotak ni nguluta. Alai nak pesongoni seorang do tu hatta disi. Seorang do tu hatta di nguluta nagu dosai. Asa dipalua hita sian akan narotaki. Odo good news di hita. Kabar sukacita, berita las ni roha. Alai tu akan naso olo dope sorangan ni tu hatai nguluna gabe bad news doi di ibana. Kabar burung manang berita habut ni roha doi di ibana. Hamu kadongan adong jinaha quote madok songonon. Jika problem terbesar kita adalah informasi, Tuhan akan mengirim internet yang unlimited, yang gak ada bufferingnya, yang gak ada lemot-lemotnya. Jika problem terbesar kita adalah teknologi, Tuhan akan mengirim ilmuwan. Songona ta nikmati nuaing. Jika problem terbesar kita adalah uang, Tuhan akan mengirim seorang dermawan. Tuhan akan mengirim dermawan sinterklas mangguhi hepeng di ngulutau. Tetapi karena problem terbesar kita bukan itu semua, tetapi dosa, maka Tuhan mengutus anaknya yang tunggal, juru selamat kita, penghapus dosa manusia. Jadi akamang dohot tamuinang, persoalan terbesar kita bukanlah masalah uang, sakit, penyakit, dan lain-lain. Persoalan terbesar kita adalah dosa. Idu asadidok di Yesaya 50 sia ayat 2 akahajahato muna tahe sumirang hamu siad debata muna. Jala akadusa muna mangodingi buhi muna maradupon hamu ubahen soditangihon ibana hamu. Tetapi yang merupakan pemisah antara kamu dan Allahmu ialah segala kejahatanmu. Dan yang membuat dia menyembunyikan diri terhadap kamu sehingga ia tidak mendengar ialah segala dosa. Ido dido di hatani tu hatai.
Macedenggan tedehol lagu rohani yang berjudul tak satu pun. Jadi molo ta bereng edeon akamang dohot tamuinang macedengga kian. Misalnya di dok disi, apa yang dapat memisahkanku dari kasihmu Tuhan? Kelaparankah? Ketelanjangankah? Tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasihmu Tuhan? Ninaibana. Aniayakah? Penderitaankah? Tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti kau Yesus, kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya kau menggendengku, engkau Yesus sahabatku. Jadi sian lirik ni edeon berengot tarupani. Dada sakit penyakit, dada kelaparan, dada ketelanjangan, dada aniaya, penderitaan. Dangi namani rakita. Sian debata namani rakita songon nanido ni si Jesaya nakini nganido hajahato taido dosa taido namani rakita sian tuhatai. Jadi molo tapai hutihut edeon macedenggan jala mulubui taidehor rupani macai tabu asa betul-betul taatusi namani rakita dohok debata ima dosata dohot akahajahatot ro tuhatai tu portibion seorang ibana di barani pinahan seorang di haleauni laho manubus sita laho mabuat hita sian gabolisop ni dosatai laho padumuhon hubungata naung retaki naung putusi dohot debata gabe mardumu hita dohot ibana dalas ni roha doi akamang dohot tamuinang jala ido nabinuan ni aka suru-suruan parangan parbenua gijangi tu aka parmahan parjolo termasuk do tuhita di bagasan tikyon atong las marohata alanunga tubu tuhata tu portibion. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Amin. Mau liate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai gabe marurat marparbue di rohanami bi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.